sé Caitríona de Blaine agus tá mé gobarn seo Gaeilge Chaitríona in Ard Mhacha. Is comhordaíthóir mé ar Sruth na Gaeilge in san scoil agus chuirú tús leis an Sruth 8 mbliana ó hin nuair a bhí daltaí in san cantar agus in san cantar mar gúird ré leis an bhain scoil tháinig teismóirí ag an phríomhaide agus bhí siad ag géirí fáil amach an ró dóir bí deocha leithí freastal a dhéanú ar na daltaí ar level na hiarhain scoileachta, so sin go ddíreach mar chuirmid tús le Sruth na Gaeilge an seo hasímuid le deithnear daltaí, cúigear buthalaí agus cúigear cailíní agus ó hinna lei tháinig fás agus forbairt ar an áit ní ró an forganú seo agén ag a tús ach Soha go raibh seomra ranga agén agus an sin an nóirí osclaíodh go heifeagáil an scíhan nua leis an áit agus tá céad trochas a gcathair ag freastal ar Sruth na Gaeilge agus tá idir bhuthalaí agus cailíní ar an cod seo den scoil. Tá an daltaí thugaine ó bhain scoileanna tá bon scoil in Ard Mhacha an seo, tá daltaí agén ó Fortin Dúnan ón Lurgan ó El na Gúil agus den céad uair am mbliana tháinig daltaí agén ó Crisfa Glennon agus tá scafte mai agén ó Iorcantrá Cumhaith. Tá me sé rang a ní éal agus bhí mé ag freastal ar bonscoil ní Frontis ar an Lorgain agus bhrálam an scoil seo mar táid ar fád le cáirde ón bonscoil agus níomid sa rang na difriúil. Tá sé fearmhaid be mar buthal sa scoileán cailíní mar tá lán réan agam agus sa chuid rang na óileachta agus mata tá mé lom héan le fithe go cainnéala, so tá sé mai féthart ortha. Sílim ghfuil thart fa seaca buthal, cégan na seaca buthal ar sa scoile le. Caithí mé rá go gcurann na buthalaí go mór leis an scoil tá Coláiste Chaitríona í chéan ar an mhála seo le breis agus céad seaca bliain ach bhí siad a gcónaí ag freastal ar na cailíní in san cantar ach nuair a thosaí na buthalaí ag teacht chuir siad leis an scoil cinse tá siad difriúil. Agus caithí muidine a bheith ag pléló ar ggóid a difriúil ach ins na ranganna churann siad go mór leis le pléir bé atá gáil a ré mar tá dearcú eile acu ar rudaí agus sehraíonn sin an plé a bhíon a gáil a ré ins na ranganna. Is me sé roisin na ghlacann agus tá mé bon rang sé agus rin mé mogé cé é an blion tricáte agus inis tá dhéanú religún agus business studies agus an Gaeilge don Ard level. Fé láthir tá ag deanna an Gaeilge agus chum saint dubal se. San chum saint dubal se tá sé faoi dean tú chuide ólaíocht agus taobhhealaide faoi seandaoine agus páistí. Is mailm be páteach sa gceasca agus mar gcéice sé réine mé technoliacht agus is sprálam ag gceann sin mar séidir rudaí a dhéanana le lá agus scachart. Caith me se déimlíana ag teagas Gaeilge ag Gaeilge Chaitríona í chéan agus nuair a chuirmid tús leis an Sruth wahí mé chéan go raibh daltaí fiú daltaí nach raibh éithne a go mórthú sásta Gaeilge a úsáid mar bhí siad tagann siad isteach an seo má lorm sa Gaeilge lo deanan siad iireacht fragra a thuirteormsa in Gaeilge má eacann siad mé ag siúil freight nó múinteoir taid teagas gan seo ag siúil freight an scoil buineann siad tríala as an Gaeilge agus maithéamsa go bhfuil sin aonanta mai bhí an Gaeilge i gcónaí láidir in san scoil ach sílam gur chuidí an Sruth leis an Gaeilge a leidrú an seo.